Ini saatnya. Wih, bini gue itu cantik banget. Bruh. Ini ngelek, jangan terkonsep mencintai. Ini ngelek, jangan terkonsep mencintai. Ini ngelek, jangan terkonsep mencintai. Bruh. Santai bro, santai. Huh? Buang. Huh? Gay. Indahnya pemandangan. Okay. Aku jelek dan aku bangga. Ini ngelek, jaringan Telkomsel mencintai. Huh? Bruh. Wait a minute. Aku jelek dan aku bangga.